Tolu manui ti sa felelei Tatou sosola ma fatofa Ua lata mai le taumalulu felelei i luga o le sami. Felelei, felelei, pe malulu. Felelei, felelei, tasi, lua, tolu. Tuli mai, tuli mai, tuli mai, tuli mai, tuli mai le aitu ma le sau ai a maua e ai. Tatou sosola ia, o le a sau le loo matua. E na te saisai tatou, ma tu o tatou lima i o tatou tua. Aue, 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 aue fia me se faamolemole. Ua matou sese i mea sa o matou faia, talu lo matou loto ma aai ma le faafeagaiga. Ou te fiafia Samoa e le atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga aemaise foi o le sila maimoa a oe Samoa e, ua le gata i totonu o maota ma laoa i le tapuaiga a nai o tatou tuaa sinasina ma matua, le paia potopoto o Samoa, a, ae a itu e fa o le kelope ma le lalolagi lenei e lele o lo o faapena ona aitau malele ma saili malo ai oe le Samoa tauatiae. Malo le folau manuia, malo le pale, malo le saili malo, a, se ua faamalo le tauata'i. Faafetai, faafetai, faafetai tele Samoa e i lau tapuaiga. Foi le viiga i le Atua o Sapaota. Lenei Samoa e, ua mafai foi ona tatou toe feutaga'i, fevaaia'i i fesootaiga faaneionapo ma galugalu o ea o so o se faasalalauga Samoa, lele ua mafai ona outou sila maimoa i lau tapuaiga aemaise o lau faafogafoga tapuai. Ae se i lologo oe, tuualaga ma tufono la outou auauna lenei o Papalii le Tamapaua ae le Polago ma motugaafa o mafaufauga, se i ou momoli atu Samoa e, ia aua lava lau faasausauga ma le ta polokalame e faifaipea. Malo le pale, malo le soifua laulelei, foi le viiga i le Atua. Ua ou pese i lagona o mafaufauga Samoa e i lau tapuaiga ma lau faafogafoga, ona e i ai mafuaaga. O le upu tautino a Papalii i la outou auauna Samoa e le atunuu pele a, o mea ua tutupu sa tutupu. O mea e faapena ona folifoli mai o le a tutupu, e ao lava ona toso i ai ia o le ta falatoso i lea vaiaso ma lea vaiaso, se i momoli atu i lau tapuaiga Samoa e, ia, se motugaafa o lagona o Papalii i la outou auauna ma le ta polokalame faifaipea, ina ua tuumumusu pulotu i lou faatauvaa. E ao ona ou tau le tala. E ao ona ou pese o e faafofoga Samoa. E ao ona ou tufono, e ao ona ou fagufagu ia te oe Samoa, leaga e faigata o lau tapuaiga Samoa e o oe lava o le pele ia Papalii le Tamapaua ae le Polago. Afifio maia. Tala mai aao. Maliu mai, susu mai le paia potopoto o oe Samoa i Maota nei. Se i toso lo ta fala. Avatu, aumai. Le autu o le lauga faatamapaua ae le polago i le aso 29 lenei o Oketopa 2022 aua lava le auauna faatauvaa ma lana tautuaga i le upu ma le gagana, aua oe Samoa ma lau tapuaiga. Ua tuualaga Papalii i le autū ou o mafaufauga ma le lauga i le taeao liugalua lenei Samoa. O le a le tuualaga a Papalii? Loka ma saisai. Tuilaepa, Lealailepule Rimoni, aemaise oe Fepuleai Akila Ropati. Aisea Samoa e? Ua latou fouvale i le ta Malo. Ua latou faavevesi le filemu o le ta atunuu. Ua latou iā i latou le fia pupule ma ua faalavelave foi o latou tagata Samoa a i le sa folau o le ta atunuu aemaise le faigamalo ua e filifilia, le faigamalo ua tatou talisapaia, tuu i ai lo tatou faatuatuaga Samoa, se o latou alo le sa o Samoa i lenei Paeaiga 17. Ioe. O le autū lena o le lauga faatamapaua ae le polaga o Samoa e. Ua ou manatu ai, a, toso le tafala. Se i molimoli atu i lau tapuaiga i maota ma laoa ma so se tuluiga o le lalolagi i Samoa ai. Le tufonoa o Papalii le Tamapaua ae le Polago. Ae o le fesili tele a le ta polokalame Samoa e ou te ioe o lo o ia te oe foi lea faafesili. Aisea ua tuualaga ai Papalii ina ia lokaina ma saisaina Tuilaepa Lealailepule Rimoni ae a Fepuleai Akila? Aisea? E i ai se mafuaaga? Samoa ma lau tapuaiga. Ou te ioe ma ou talitonu ua nofo-fale Satuiamaa Samoa i mea ua tutupu, ma sa tutupu ma ua folifoli mai o le a tutupu. A, i le tapuaiga nonofo a oe le atunuu pele. Ioe. O le a se i agai muamua se faamatalaga a Papalii i le tamapaua ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise foi o le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Samoa e ma lau faafogafoga, ou te le toe tau faamatalaina i lau faafogafoga tapuai aemaise o lau maimoaga Samoa e, mea ua tutupu ma mea ua faamaonia sa tutupu. Ona ua faamaonia le soligatulafono a Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i le Faamasinoga Maualuga o le atunuu. Ua faamaonia foi le tulaga o le faalemigao o Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i le Palemene mamalu o le atunuu o Samoa. Ua le tasi, ua atulasi. Le anoanoai Samoa e i lau faafogafoga tapuai aemaise o lau sila maimoa i lagona o Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, o lo o la tuualaga ai. O lo o la taumafai ai pea Samoa e a e faaseseina lau tapuaiga. O lo o la taumafai pea foi i tulaga ua oo i ai lo la malosi. I vaega ma itu ogaoga Samoa e la ua te faavevesiina ai le filemu o le ta atunuu. O le upu tautino lea a Papalii i le tama paua ae le polago. Ua manino le anoanoai Samoa e o lagona ma manatu o Tuilaepa aemaise Lealailepule Rimoni e pei ona tuuina i luga o sootaiga faaneionapo. Ua se taitaliga lau silasila ma lau faafogafoga Samoa, a, i manatu faasausili, faasili aupule. O lagona o tagata ua leai se tofa mamao, ua leai se utauta loloto, ae ua la talanoa Samoa i le matautia o mea o lo o natia i o la fatu. O le upu tautino a Papalii i le tama paua ae le polago Samoa. I le taumulimuli pea i lagona tufono o Tuilaepa ma le failautusi o le vaega a le Herald PP, Samoa e le itiiti. Sa faaita ua fua se tapu. Ua ia i laua se lagona ina ia faapena ona se i tepa ane, tilotilo ane, vaai ane Samoa e, a, ua le gata i lau tapuaiga, a o la itumalo sa o latou filifilia ma totofi i laua, auā upu fai o le ta atunuu. Ua leai lava. Ua leai foi se i manatu ane, manatu ifo i le tuualalo, le tuumumusu a auauna a le Atua ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, ina ia toe fuataina ai se isi taeao fou o le soifua agai i luma o le tagata e faananau pea i upu fai o le ta atunuu ma le ta Malo. Ua leai lava. Na ou taua Samoa e tulaga e pei ona faaee ai ia le suafa tootoo o Tumua i le Pule Sili o le Lakapi a le Lalolagi e pei ona tupu i lena vaiaso sa na se i mavae nei Samoa a pei ona faatino ma tuuina atu i ai e Tuilaepa le suafa matai tootoo o Tumua. A o le fesili a Papalii i le tama paua ae le polago Samoa e, aisea? Aisea Tuilaepa ua ia faananau ai ma sa'i ai i le taimi lenei ona o le leai o ni alii leoleo po o malu o le ta Malo Samoa e ao ona latou faafeaoina atu ia le pule o le lakapi o le lalolagi mai le malae vaalele e agai atu i le taulaga. Aisea? Se fia tagata, fia mata muamua, sue se lanu, Po o le a lava se isi ituaiga faaupuga e ave ia Tuilaepa. Samoa, leaga e le na o le lakapi le taaloga o lo o faapea ona taumafai ai ma tautua ai alo ma tama fanau o le atunuu. E anoanoai taaloga Samoa e o lo o auauna ai ma tautua ai tamalii ma failauga aemaise o tama fanau o Samoa, e latou te sisina ae ai le tagavai o Samoa. E ofo le loto ma le mafaufau, pe aisea lava, ua faaumiumi ai i le lagona o Tuilaepa lona taumafai pea Samoa e i ona lagona ma ona manatu, o upu e gagana ai Tuilaepa, e vevete ai le matagofie o le va tagata ma le va nonofo o Samoa. O le ta tofi na aumai e le Atua o Sapaota. A, talofa e, talofa i le sailiga a Malo a tuaa ma matua. E le o lea so latou finagalo. E le o lea foi so latou lagona Samoa e, ae sa o latou finau i le ao ma le po, o le po ma le ao, ia i ai se Samoa filemu, ia i ai Samoa ma ona tagata le manuia ua le gata i lalo nei, ae ua taliaina le finagalo paia o le Atua i outou finagalo ma o tatou loto. Ae aisea lava nei tagata ua latou sagafai ai nei lava uiga mataga o lagona ma le matamata Papalii i le tamapaua ae le polago ua tuumaualaloina ai le mamalu o aiga ua faee i o latou tumuai. Aisea? Aisea lava Tuilaepa ma le Lealailepule ua le fua ai se tapu i o oulua loto? O lo o sisila le Atua o Sapaota Samoa. Ae afai Samoa e tatou te tuumanatu i le 23 tausaga na taitai ai e Tuilaepa lo ta atunuu ma lo ta Malo Tutoatasi Samoa e avea ai ma Palemia, a pei lava ona tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago tatou te le fesiligia le sao o Tuilaepa i le atinaeina o lo ta atunuu o Samoa. E tatou te le fesiligia le anoanoai ma le mafai taulia Samoa o atinae sa taumafai i ai le faigamalo a le HRPP ma ona sui ma lo latou taitai o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua outou taga'i i ai ma ou vaai i ai i galuega tetele sa o latou faia. Na galo ia te oe ma au Samoa e. A, o lo o i ai le faufauga a le tagata na faapogisa ai le silasila ma lau tapuaiga, ma faatauaso ai mata o Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa i uiga ai lililo o Tuilaepa ma le Vaega Samoa. Mafuaaga lea ua tuualaga ai Papalii le tamapaua ae le polago Samoa i le taeao liugulua lenei. A, ua tatau Fiame ona loka ma tuu i le toese Sailele Malielegaoi. Limoni aiafi. Fepuleai Atila Lopati. O le a se i fai se tala papali i le mafuaaga ua aafia ai le suafa Fepuleai Atila Ropati i le tuualaga a Papalii i le tama paua ae le polago o Samoa. Samoa ma lau tapuaiga o le vaiaso sa lenei. Na tuuina atu ai le logo ma le tusi i lana Afioga i le Taitai o le ta atunuu, lana Afioga i le Tamaitai Palemia, ia Fepuleai Akila Ropati, le o lo o avea nei Samoa ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu. O le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu i Samoa e pei lava ona tuualaga la outou auauna i le tele o taeao ma le tatou feiloaiga. A! O lo o i o lo o taoto ai lou tofi. O le faamasinoga lea e pito sili ona puipui malu i ai oe Samoa aemaise Papalii lenei e talanoa atu. Leaga o i o lo o i ai lou faasinomaga. Le faamasinoga o fanua ma suafa o le ta. Aisea ua tusia ai le taitai o le ta atunuu ma faapea atu, Fepuleai Akila Ropati, ia ta le aso muamua o Novema 2022, le aso lua Samoa i le vaiaso fou o lo o muamua mai. Ua e tuua le ofisa, tuu mai meatotino a le Malo o lo o e faaaogaina, ae afio atu ia oe ma le manuia i lou aiga ma lou nuu ma lou afioaga. Samoa o le mea ua tupu. O lo o tetee i ai le Peresetene o Faamasinoga Fanua ma Suafa i le faatonuga ma le aveai i Samoa. O ai o lo o tu mai tua ma tuumumusu ia Fepuleai Akila Ropati i Samoa? O ai o lo o tu mai tua ma le sasa ma ia sasa le papatua o le o lo o avea nei ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma faapea mai, Aua lava ne i ia te oe lou faamamulu i le tofiga ma le tofi na ou filifili ai oe. O ai? O le upu tautino o Papalii i le tama paua ae le polago o Samoa e. O le tuumumusu lena a Tuilaepa ma le vaega ia Fepuleai Akila Ropati. O a mea na tutupu Samoa i le tulai mai o lenei foi tamalii i tulaga e pei ona tofia ai lona soifua galue aua lava le tautuaina o le ta atunuu o Samoa? Ua manino le auaunaga a Fepuleai Akila Ropati Samoa e i le fono mamalu o le ta atunuu ma le Palemene o le ta atunuu, e le fesiligia le tele o tausaga sa galue ai o ia ma tautua i le ta atunuu o Samoa, seia oo lava ina ua filifilia o ia i le tofiga Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu. A o mea na tutupu ma tulai mai Samoa ai. Na moli ai o ia i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu, ina ua ia uu le fanu pia Samoa e tulou lau faafogafogaaga ma ia ta ai le ulu o le sa avea ma leoleopo. O le ofisa o Faamasinoga o le ta atunuu o Samoa. E le tasi na ia toe ta ma ia sagatā Samoa i le faanaunautaiga ia oo le malaia ma le oti i le auauna galue o le ta atunuu o Samoa. Na moli ai ma faamaoni ai i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu. Ae o le a le mea na tupu Samoa? Ina ua toe tuuina mai i le Palemene mamalu o le ta atunuu i le Paeaiga 16 o Samoa, a na sapo ma afisi. Na milimili e Tuilaepa le ulu o Akila ma faapea atu, Atalii, aua e te popole. O lo o ia te au le malosiaga. O lo o ia te au le pule atoatoa. Ou te faasaoina ai oe. Samoa ma lau tapuaiga. Ina ua faia le palota i le Paeaiga 16 i le Palemene mamalu o le ta atunuu, 20 i le 18. E na o le 20 na tulai mai ai le Malo e latou te taliaina ma le 18 o sui o le Palemene, sui mamalu o le ta atunuu Samoa i le Maota Fono ina ia faataunuu le soliga o le Tulafono ia Akila. O le a le mea na tupu i i? Ua le atoa le lua vaetolu e pei ona fai mai ai le Faavae. Ae fai mai Tuilaepa, ua malo le lafo a le Malo e 20 i le 18, lea na toe faasao ai, lea na toe tofia ai, lea na toe faaauauina ai Samoa a le auaunaga a Fepuleai Akila Ropati, o ia lava o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ai ina ua tulai mai le faigamalo ua e filifilia Samoa ae faamanuia i ai le Atua o Sapaota le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A! E le itiiti e anoanoai mea ua outou silasila i ai ma outou faafofoga i ai i lau tapuaiga Samoa e, aemaise le taumulimuli o Papalii i le Tamapaua ae le Polako. E le i fia auai le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa aemaise o Faamasino uma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lana faatonuga Samoa a i le uluai aso na feiloai ai le Matagaluega o Faamasinoga ma lana Afioga i le Tamaitai Minisita ma le Sui a Minisita o Faamasinoga o le Taeao. Na amata mai ina Samoa e ona laumanuia le matautia o le faatonuga a le tagata o lo o tu mai tua. Seia oo mai Samoa e ina ua toe faatauto nisi o faamasino e fepuleai Atila o Lopati o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae a le sa avea ma Komesina o Faiga Palota? Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio. Na mafua ai ona ia sola ese mai le tofiga Komesina o Faiga Palota Samoa ona o mea sese na ia faia. Ae naunau e avea ia ma Sui Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O tagata soli tulafono i latou. Ona o le matautia Samoa o le tuumumusu ma le faatonuga mai tua. A Tuilaepa Sailele Maliemanoa. Ina ia faatino ai e tagata uma nei le manulauti Samoa e ono lagona o lo o natia i lona fatu, a i o tatou faia auala e talepe ai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I o matuā tatou faia auala tatou te foua ai le faigamalo ua tulai mai ma filifilia e Samoa, taitaia e lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa ma lona auvaa. E le itiiti e tele. Na oo lava le maemae o Fepuleai Akila Ropati Samoa i le Tulafono ua pasia i totonu o le Maota Fono o Samoa e pei ona tatou tapisa ai, ina ua ia toe fesuiaʻi ma faaopoopoina ni upu ma ni mataitusi i le Tulafono lava o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae a pili e tolu e pei ona taumafai ai Tuilaepa e faavevesi le filemu o Samoa. Ioe. Lau tapuaiga Samoa i lenei taeao liugalua ua maea sainia e Lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo le toe faasaosaoina o vaega o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020 Samoa, lea sa faaopoopoina ma toeseina e le malosiaga o Fepuleai Atila Ropati, o le sa avea ma Loia Sili o le ta atunuu, o le sa avea ma fofoga ma failautusi o le Fono a Samoa, ona o le faatonuga mai tua. E le sese le upu o Pae. O le tautinoga lena, leaga o le musumusuga a Pulotu i lou faatauvaa ou te tau ia te oe ma lologo ia te oe Samoa e, le moni ma le faamaoni. Lea ua maea sainia le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa e le aao o Lana Afioga i le Ao Mamalu o lo ta Malo. O le a le Tulafono? Ua manino ai le Tulafono lenei o Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa, ua leai faamasino uma o lo o i ai i le taimi lenei, ona sa faatautoina i latou i le malosiaga o le Tulafono 1981 o Fanua ma Suafa e aafia ai le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae fai mai le tumumusu o Pulotu ia Papalii le tamapaua ae le polago o Samoa e. A! Ina ua taulimaina e Akila Ropati le aveaʻi, le faatonuga, le tusi ua tuuina mai e le Taitai o lo ta atunuu ina ia tā le aso muamua o Novema 2022 Samoa e le aso lua o le vaiaso sa o le a sau nei. Ua tapuni le ofisa. Ua e tuua le ofisa, tuu api, tuu laupepa, tuu mea uma e patino i le Malo ma tagata o Samoa. E oo lava i le taavale o lena e te fealuai ai. Tuu. Ua tatau ona e tuua ma e faamavae i le tofiga e pei ona faapale ai oe e Tuilaepa ma le Heropipi, Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aisea Akila ua musu ai? Aisea Fepuleai ua ia tetee ai le faatonuga ma le aveaʻi i Samoa ai? O le malosiaga lea Samoa, o lea o lo o tu mai tua o Fepuleai Atila Ropati. Talofa e. Talofa i nei tamalii ma tamafanau o Samoa. Talofa i le taua o le latou auaunaga ma le latou tautuaga. Ae ua aafia fua le maaveave le fua Samoa ona o le pule a le polokiki. Le malosiaga ua i le tagata ma le pule atoatoa o le polokiki. Tuilaepa, Mo Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e. Tuilaepa, he is the number one bully man. He's a bully, bully, bully man. Talofa i lau tapuaiga ma lau silafaga Samoa. Ua le na o i latou sa i totonu i le auaunaga a le ta atunuu ma le Malo Samoa e ua papai ai i le malosiaga lea. Ua le mafai foi i tulaga o le avatū ma le aumai i le taumulimuli o Papalii i le uiga o le polokiki, le upu polokiki i Samoa, ona taitaitama i le soifua ma le ola o Tuilaepa ma i latou i le taimi lenei. Mafua i se a? Ua le taalo Tuilaepa i le polo. Ua le taalo Tuilaepa i le avatū ma le aumai o le faatofalaiga o mafaufauga o le polokiki. Ua taalo Tuilaepa i le tino. Ua faaaoga e Tuilaepa oe ma a'u le Samoa e taalo ai. Ua mamao ma le faanifo o upu fai ma le polokiki. O le a lea e taua ai e Papalii. O le matua puli, puli, puli o le tamaloa. Samoa ma lau tapuaiga. E faatoa e mapu ane lava mo tatou maua le fesootaiga ina ia mafanafana pei ona i ai le faatofalaiga a tuaa ma matua, le finagalo paia o le Atua e mafua ai ona tuualalaga le aiga Sa Levi mo oe ma au ia i ai le filemu ma le fealofaniga. Ina ua outou taga'i ma silasila ma vaai Papalii i le tamapaua ae le pola, ua handcuff. Ua loka. Saisai. Tuilaepa, Lealailepule Rimoni, ma oe lea Fepuleai Atila Ropati. Talofa e. Talofa e i le tapuaiga Samoa potopoto. Ua manatu lava i latou Samoa e, a, ua ia i latou le poto ma le atamai. Ua le o lea le finagalo o le Atua. Ua le o lea le tapuaiga i Pulotu Samoa e na tumumusu ai le faatauvaa, tuualaga, momoli le feau Papalii. Tuualaga i le tapuaiga a Samoa. Tuualaga i le faafofogaaga a le faigamalo ua filifilia e le atunuu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Aiga Kapeneta aemaise sui mamalu uma o le Palemene o Samoa ma le Tulafono. Loka. Tuilaepa, Loka Lealailepule Rimoni, Loka Fepuleai Atila Ropati. Ua latou taumafai e foua le faigamalo. Ua latou faavevesi. Ua latou faatupu faalavelave ona o le taupulepule i mea sese ma mea leaga. O uiga ia Samoa, o le autelolisi. O le uiga lea Samoa e ua e silasila ma ou vaai ai i le matautia o uiga ma lagona o tagata telolisi o lo o latou faapapapomu, faaoo le maliu ma le oti i le fia afe o tagata savili i Samoa i ia atunuu ma ia atunuu o le lalolagi. E tatalo pea Papalii ia aua ne i oo ia Samoa fatia ma faigata o lo o silasila ma outou molimauina ma ou vaavaai i ai Samoa i atunuu tetele o le lalolagi. Ae o le tautinoga a Papalii le Tamapoua ae le polago o Samoa e. E le tuulafoaiina oe e le Atua o Sapaota. Talofa e i tama sa o le Talalelei. Talofa e i le aiga Sa Levi ma le auaunaga. Faatino i le ao ma le po o le po ma le aso Samoa e latou te tootutuli ai. Susuga i faafeagaiga tau i le lagi, susuga i faifeau, taitai o Ekalesia, afioga i patele, tamaitai sa. Po o ai lava ua tofia ma filifilia e le Atua e fai ma suli vaaia o Lana Afioga i le soifuaga ma le lalolagi lenei o oe Samoa ma o le malosiaga lea. O lo o faapena ona e taga'i ai pea ma ou vaavaai Samoa e, e ui o lo o i ai le filemu. E ui e le o i ai matagi. Ae o le upu tautino a le ta polokalame o lo o totoe pea asuasu o matagi, o mala ma faigata. Ma puapuaga ona o taumafaiga a i latou ua latou taumafai Samoa i auala e latou te fou valeina ai le Malo Samoa Tutoatasi. Loka. Tuilaepa. Loka Limogi. Loka Akila. Ma nisi o lo o i ai pea i le lio o le au faatupu faalavelave Samoa i totonu o le ta atunuu, le tofi o oe ma Papalii i le tamapoua ae le polago mai le Atua o Sapaota. O le a se i faauma le ta polokalame Samoa i lenei taeao i liuga lua. I lau tapuaiga i lenei aso, i le molimauina i le silasila atu o Samoa ma le matamata a Papalii i le Tamapoua ae le polago i tulaga e pei ona faatino ai, faataunuuina ai le umusaina o le galuega sa fauao faupo e Gagaifomauga numera 3 Samoa. Le Maota ua faapena ona faatulai e avea ma fono faavae, aemaise foi o le anofale o le Maota ma tafatafa o le Maota. 1.2. 1 le miliona tesima le 2 Samoa i le tau atoa o le galuega. Sa gafataulimaina e le paia o le afioaga ua le afifio paia o aiga, le aiga Sa Tupua ma le aiga Sa Malietoa, le mamalu i le faletolu, le itumalo, aemaise o auauna paia a le Atua Samoa. A ua faamalo faafetai. Faafetai i le auaunaga ma le tautuaga i le faipule o le itumalo. O ia o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. O ia o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ua malie le maimoa a Samoa, ua malie mata o Papalii i le tagata e o lo o ia te ia le naunautaiga Samoa, a o avanoa ua maua. E faatino, faatili ma faatau ai ia i ai le lumanai o lona itumalo o nuu ma afioaga. Ae a le lalovaoa tutupu ai? E na o le 200,000 le tupe faaagaga o le poloketi a le ta Malo Samoa i le $1 miliona. Ae ina ua ou faalogologo ma le totoa i le tolaulauina e le alii faipule o Gagaifomauga Nu.3 Samoa e lana Afioga i le alii Minisita, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le lipoti i le aso lenei. A! E tō lou pulou, ou te faalo. Le toa, e toa, e tele le fatu, tele le loto, a o ia mea uma Samoa e afifi i le alofa, ona o lona faanaunautaiga. Ia manuia lona itumalo i tupu ma tamalii, o failauga, o faletua ma tausi, saoao tamaitai, tupulaga o le nuu ma le itumalo seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. Ae a le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o nuu ma afioaga o Gagaifomauga numera 3 Samoa. 1.2 le tau o le galuega matagofie ua faaulufale ma unusaina i le aso lenei. Ua le gata i le Ofisa o le Fono Faavae, o le fale komiti e tua i ai le afioaga ma le itumalo, o le vai e taumamafa ai aemaise o le vai e faamalu ai ma taele ai. Ua matautia tala o le malae i Filagia. Le malae e fono ai le paia i aiga, Satuā, Samalietoa, le mamalu o le faletolu ma le itumalo i le aso lenei ma a taeao Samoa. Faafetai faamalo i lau susuga i le Laauli a le Malietoa. Ua e faia le galuega e te logo ai ia Tuilaepa. E le o ni tupe avatu e tufa i lona itumalo ma ona tagata. Ua e faia le galuega Laauli e te lologo ai faipule uma o le Maota Fono o Samoa. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi pe he ropipi. O le faiga lea o le galuega. E ao ona tatou matimatiina ma tatou galulue ai aua le lumanai o nuu ma afioaga o so o se itumalo e 51 o Samoa. Beautiful. Na ua ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, o Minisita o le Kapeneta aemaise foi o Minisita Lagolago. Ae a ni malo faaaloalogia sa auai i lenei aso i le molimau ma le matamata papae. Ua foi le faigamalo. Ua foi lana Afioga i le Tamaitai Palemia, lana Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, ma Minisita Lagolago o le ta Faigamalo Samoa e, aemaise o Malo sa uai ma le vaa ua goto, ona o faaaloaloga. Ua le gata ua tatala le toga paia, a, a o palapala Malo, ua faainatiina ai e fai ma oso e molimauina ai le faamoemoe Samoa e o Gagaifomauga numera 3. O le a sau taga'i Samoa ia Papali'i i le sinasina o le lauao, ae ou talanoa atu ia te oe le atunuu pele, ae ufiufi ou mata i se mata tioata uliuli. O le a sau taga'i mai Samoa? Pau lava lea o le vaega o le ao, e i ai le ta polokalame, e i ai le tuumusu. Leaga o le upu tautino a Papalii i le tama paua ae le polago i la le tusi afai e i ai se mea tatou te iloaina e ao ona tatou talanoa ina ia faasaoina. Ave i ai le tuumusu. Aua lava ne i tuua. E ao ona fofolo i le mamea le tuumumusu o le fautuaga. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, i le agaga faaaloalo e tatau ai, e molimoli tai atu ai se tuumumusu a Papalii i lenei fioivaa taula ma lua le tamapaua ae le polako. Leaga ua le tasi ae ua atulasi le matamata i mea e feafioai ai lau Afioga aemaise o le mamalu o le Faigamalo. Ae i le aso lenei Samoa, o le tuufesili tele a Papalii i le tamapaua ae le polago i afioga i Minisita Lagolago. Aisea ua outou faia ai lea mea o le tuu o mata uliuli i outou fofoga? O se tu lea ma se aga e punitia ai le matagofie o outou fofoga, o outou foliga, na fai ai oe ma a'u e le Atua o Sapaota i le paia ma le mamalu o Lona faatusa. Si vailiu lava lea e tuumumusu ai Papalii i le taupaua ae le polago. Leaga ua le tasi ae atulasi ae ao loa ona momoli lumamea le tuualaga i le tuumumusu. Leaga outou na filifili mai i tumutumu mauga e le paia o lea itumalo ma lea itumalo. Avea outou ma faipule o lea itumalo ma lea itumalo. Alolofa, o lo o susu ma alaalatai le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. A, o lo o fia tagatagai ma fia tilotilo le paia o nuu ma afioaga i so o se mea tou te auai i le matagofie le lalelei o outou fofoga ma outou foliga. Soia ia, tou te faaaogaina ni matatioata uliuli, leaga i ai le e folau, a i ai foi le e maitau ma uu le taula o lo outou sa o lo outou folau ai. Si vailiu lava lea e ao ona momoli ai le tuumumusu a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa ai. Leaga i so o se faatasiga i le avatū ma le aumai, a ua manino le maota, le laoa, le malae i le tu ma le aga o le va nonofo ma le va tagata o Samoa. E le tatau, le tatau lava ona ia te outou se matatioata uliuli i avanoa ma faatasiga taua, leaga o lele o lo o tapuai nonofo Samoa potopoto, o lele o lo o maitau Samoa i la outou folauga. Ae o le tuumumusu ma alofaaga moipo o Papalii i le tamapaua ae le polago ou te ioe e faapena se finagalo o oe Samoa potopoto i lau tapuaiga aemaise foi le ta polokalame a tau ai ina momoli ai. Ua tatou masani i lo tatou atunuu i le vevela o le la pe a oo ona suluia, e ao ona faaaoga i fafo mai o maota. E le o se mea e taofia. Ae i le aso lenei i le maitau o Papalii i le tamapaua ae le polago, ua faanoanoa ai le loto ma le mafaufau. I le matagofie o le galuega ua faatuina i Malae Filogia, le fono faavae o le Ofisa o le Fono Faavae o le Fale Komiti, Vai Taumafa, Vai Taele, beautiful. Se ua pei outou salo ni sifi. le fai o outou matauliuli, a o o lo o alaalatai atu, susu atu le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, tuaa sinasina o le itumalo, nuu ma afioaga. O le tuumusu lena pale. Ae afai foi ua mafua ia te outou ona outou faaaogaina ni matauliuli e punitia ai outou fofoga mai le meia, le tei o le loto ma le mafaufau. Ona o le tagata e tele lona fatu, tele lona loto, e alofa i lona itumalo, pei o le lauli a le Malietoa, ona o le galuega sa umusa i le aso lenei. A, avea lena e fai ma luitau. Avea lena e fai ma se isi taeao fou i so se faipule o itumalo uma o Samoa ona o le taua o le poloketi $1 miliona. E amata mai i mea ua faatuina ma faavaeina le Maota ma ona autafa, le anofale ma so o se mea. O le amataga lena e iloa ai e taunuu i le manuia. Le taunuuga o le faamoemoega o le ta faigamalo i le tai $1 miliona i le tausaga e tuuina mai e atiae ai o tatou tagata, nuu ma afioaga ma o tatou itumalo. Ua faamalo faafetai i lau Afioga i le alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, lau Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, a ua outou faia mea silisili. Ua sisila le lagi i lau taulaga. Faamanuia le Atua o Sapaota. Avea le aso lenei i le mea na tupu i le motu tele i Salafai, Samoa e ma lau tapuaiga, a e toe matimati ai ma poupou ai pe afai e ese le mea o faakukū ai ni ofisa ma ni falefono o ni komiti o itumalo i le taimi lenei. Faaaogatatau le avanoa, le tupe. O le tupe a Samoa potopoto, o le afu o Samoa ma le sene a Papalii i le tamapoua ae le polamo, o lo o atiae ai ia lo ta atunuu. Aua lava le lumanai lalovaoa o Samoa. Fai mai le autu o le lauga a Papalii i le tamapoua ae le polago o Samoa i lau tapuaiga i le aso lenei. Saisai, loka, Tuilaepa, Lealailepule Rimoni, aemaise oe lea Fepuleai Atila Ropati. Lock them up. Ave i le toese. Ua latou fouvaleina ma faavevesiina le filemu o Samoa. Samoa le atunuu pele, ia taitai atu e le Atua lo outou soifua, ua le Sapati o muamua mai. Ia faapena ona tatou ulufia ma ulufale faatasi, lo outou paia ma lo outou mamalu ma lou faatauvaa, se i o tatou momoli le taulaga, momoli lapalapa o Malo, ona o le agalelei ma le alofa o le Atua i lana taitaitama i outou aao ma lou lima i lenei vaiaso sa sa o tatou savalia. Faamanuia le Atua o Sapaota iā Samoa mai lava i mauga tetele seia oo lava i se upito itiiti o alo ma fanau. Faamanuia le ta faigamalo, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia i lau Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo, le Masiofo, aemaise foi o lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. Malo le tapuai, faafetai le tapuaiga. Faamanuia i lau Afioga i le Faamasino Sili o le Faamasinoga Mamalu o le ta atunuu, le Ofisa o Faamasinoga, ae a lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene mamalu o Samoa. Saga utupupuina e le Atua ma saga faatutumuina e le Atua le ato ponapona i le paia i le aiga Sa Levi tamasa o le Talalelei. A folau ia i le lauga i le aso muamua mai, molitai mai i le tapuaiga i le faafofoga ma le faalogologo a Papalii, le taua o le finagalo paia o le Atua. Ave ia o se fatu lelei e pau i o latou finagalo ma lou loto, e ola pea ma ia ola pea seia oo ina ua valaau le Atua i lou soifua ma le faatauvaa o Papalii. Fia ui vaa, taula mo le lua. O le ta polokalame lena Samoa. Alofa tele mo oe. Soifua ma ia manuia, ma ia mana lau faafogafoga tapuai.